Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lǧemɛa, 16 furar neɣ février 2024. Nuɣal-d surtout ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK yuraren ass-akini, ixedmen match nul nettat akked Paradou di Ddar Lbayḍa, deg unnar n Ddar Lbayḍa. Ad nawi ɣef tilɣuɣa diɣen i d acu les résultats, llant tlata temliliyin. Ad d-nawi ɣef la Coupe d'Algérie i d-itteddun, timliliyin i d-itteddun diɣen. Ad d-nawi ɣef terbaɛt n tulawin i irebḥen ass-agi s yiwen n le score d annect-ilat, annect-ilat, 17 yiswiyen ɣer ulac. C'est beaucoup. C'est ad yekcem le Guinness des records normalement. Donc, voilà, ad d-nawi akk i taffa-yakini, ad nezwir bien sûr s temlilit i d-yellan ass-akini gar la JSK akked Paradou. Twalam si mahat di Canal Algérie i d-tɛedda télévisé. Donc, nwala yiwet n temlilit, nekk akken ttwalaɣ, tefka-d udem lɛali terbaɛt n la JSK, ulac deg-s akellex, tefka-d udem lɛali, xas mazal, mazal, xaṭer mazal ttilin les ratages, mais le fait ttilin des occasions, akka am tinna anda Matuti teggar, neɣ Traoré, ur ẓriɣ ama d Matuti neɣ Traoré dinna, iḍegger l'occasion, yewwi-d l'occasion, iḍegger-itt. Donc, ad s-nini, yexdem match nul d yiman-is. Ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, surtout ddqayeq tineggura n temlilit, tiyi ad terbeḥ la JSK. Tesɛa l'occasion vraiment ad terbeḥ, meɛna ttḍeggiɛen les occasions akini yemyuraren imenṭagen-ines. D acu kan, nwala urar n la JSK tikkelt akini am tikkelt iɛeddan, d urar lɛali. D urar lɛali, d ayen imahat i d-ittaken udem, isi ad ferḥen ar zdat les supporters. Ma tkemmel akka, ha? Ma tkemmel akkagi, nwala-ten surtout combatifs, kkaten, ur ttkukrun ara, ttjgelliben, ttabaɛen abalun, ttdistribuyen abalun gar-asen. Nwala vraiment, c'est une équipe solidaire, i iqeddcen diɣen, ils mouillent le maillot akken qqaren, voilà. Donc, ad d-nefket, ma tebɣam kan, wid kan, surtout, ad d-nefk le 11 i d-ikecmen akked les remplaçants i d-ikecmen mbeɛd. Donc, wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru d Ḥadid, Buḥkak, Dris, Geṭṭal, Neccaṭ, Ɛemric, Rǧem. Umbeɛd ikcem-d Ɛemran di dqiqa tis 82 deg umkan-is. Bumecra, Mwaki, Mwaki mbeɛd yeffeɣ di dqiqa tis 67, ikcem-d Traoré, Matuti d Buɛaliya. Donc, akka tettwalim, le coach Ayt Judi, Ɛezdin Ayt Judi, ibeddel kan sin yimyuraren. Nwala diɣenni di la composition, l'équipe i d-tefka la JSK, ismawen n Berrabaḥ, Suyad, Ben Dawed, Ɛemran, Traoré, Ayt Ɛetman akked Ḥemrun. Ḥemrun i tikkelt tamezwarut tili ad d-yekcem, taggara ur tt-id-yessekcem ara. Akka t-id-nwala nekkni, ma ɣelṭeɣ surfet-iyi. Suyad i iɣaben ass-akini diɣen i tikkelt nniḍen, c'est la deuxième fois i iɣab ɣef terbaɛt n la JSK. Suyad, akken teẓram, niqal yetteddu ad iruḥ di terbaɛt n la JSK, à la dernière minute. Ur neẓra d acu yeḍran. Lweqt ideg Ɛacur Cellul yenna-d, aselway n la JSK yenna-d 90% ad iruḥ. Taggara, les 10%-nni ɣelbent les 90%-nni. Atan yeqqim pour le moment, donc ur yurar ara snat temliliyin akini ass wis 16 akked wis 17, donc ur d-yekki ara Suyad. yellan niqal d capitaine d'équipe. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temlilit akini, wid i d-yekkan akkit. L'arbitrage, t-id-smektaɣ kan d lɛali, globalement acceptable i t-nwala. Ɣurbal iɛawen-it deg wurar akked Wahab, le quatrième arbitre, Bekwassa Ilyas. Akka i d-tettwalim dakini, d Ɣurbal i d-tettwalim akka dihinna. Voilà, donc, l'arbitrage, grosso modo, acceptable, ur nezmir ara ad d-nini belli yella-d kra n wayen n diri, nwala Ɣurbal, d acu kan, am ṣṣḥab la JSK, am wid n Paradou, aṭas n wid yewwin des avertissements. Ilaq ad ḥadren cwiya diɣen imferrǧen n la JSK s les avertissements akini, xaṭer mulac ad ɣiben, yella match anda c'est essentiel ad d-ikkin, donc il faut faire attention. Nesla-yas, yewwi-d awal azal n dqiqa, même pas dqiqa, Ayt Judi, di Canal Algérie, yenna-d belli yeɛjeb-as lḥal amek i yuraren, amek diɣenni, yenna-d, ar zdat, bien sûr, il y a du travail à faire, comme toujours. Donc, yenna-d yeɛjeb-as akken yuraren yemyuraren la JSK. Donc, voilà, ass-akini d ass wis 17, donc, tilɣuɣa, llant-d, iḍelli tella-d yiwet n temlilit, ass-akini llant-d tlata temliliyin. Tin i d-yellan iḍelli d Lbeyyeḍ yekrazen Sṭif 3 yiswiyen ɣer ulac, akka d-tettwalim dihina. Ass-akini turar Xancla, terbeḥ l'USMA 1 yiswi ɣer ulac. Paradou JSK xedment 0-0. Cclef akked, terbeḥ Ben Ɛeknun 2 yiswiyen ɣer 1. Azekka ad d-ili, azekka n wass n ssebt 17 furar, donc ad d-ilint tlata temliliyin, l'US Suf akked l'US Biskra, gar Iṣeḥrawiyen ara turar, ara tili temlilit akini, JS Ṣawra akked Lmuludya Wehran, Lmuludya Lezzayer akked CSC. Ma d timlilit n Lmuludya, d timlilit n Magra akked CRB tettwawexxer i tikkelt nniḍen. Teẓram acuɣef, axaṭer ass-akini akka tura dɣa ɣef 8 tetturar CRB akked L'Ahli. Donc, yecba-d Rebbi les phases de groupe, donc la Ligue des champions africains. Nettmenni-as, bien sûr, ad terbeḥ, ad d-nuɣal azekka, le résultat i d-nawi, u ad nkumanti cwiya ɣef CRB i d wara turar la JSK ass n 5 mars akka zdat-nneɣ, les 32e de finale, teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la Coupe d'Algérie, ad aki ara turar CRB akked JSK deg unnar umenzu n novembre. La JSK ilaq ad texdem lmeǧhud-is bac ad tɛeddi ɣer les 16e, les 16e ad turar dakini diɣenni deg unnar umenzu n novembre. Donc tesɛa l'occasion ad truḥ les huitièmes, les quarts de finale, les demi-finales akked la finale. Ncallah ad terbeḥ, ad tawi la coupe akini. Timliliyin i d-itteddun, donc, la 18e journée, surfet-iyi, ad awen-tt-id-fkeɣ, d wikini, donc JSK USM Xancla, la JSK ad d-terzu ɣur-s l'USM Xancla, CRB tura nettat d Lpak, l'US Biskra nettat d Magra, Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s Sṭif, l'US Ben Ɛeknun ad d-terzu ɣur-s la JS Ṣawra, CSC ad d-terzu ɣur-s l'AS Uclef, Lmuludya n Beyyeḍ ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer, l'USMA ad turar, waqila ɣelṭeɣ, waqila ɣelṭeɣ dihina, tella-d lɣelṭa, deux fois i d-udreɣ l'USMA dihina, icba-d Rebbi ɣelṭa, tella une rencontre en plus dihina, l'USMA ESS akini, ilaq ad tettwakkes syihina. Voilà. Donc, surfet-iyi, hein. Normalement, c'est un autre club. Ad nuɣal ɣur-s, wayakini, la prochaine journée. Ad tt-id-nawi, ad d-nawi avec plus de précision sur Fouta. Tura le classement, la JSK attan deg umkan wis sebɛa, zdat l'USM Xancla, irebḥen ass-akini deg unnar-is, i d wara tura la JSK deg wussan i d-iteddun, le 24 normalement février, ara d-ilint temliliyin akini, la 18e journée. Lmuludya n Lezzayer daymen attan deg umkan amezwaru, tabaɛ-itt-id CRB deg umkan wis sin, Paradou deg umkan wis tlata s 30 tneqqiḍin, akka tettwalim akkit dihina, CSC, Sṭif, l'USMA, umbeɛd JSK. Donc la JSK attan deg umkan wis sebɛa. C'est quand même, c'est un classement honorable. Pour le moment, ilaq ad tewwet lmeǧhud-is bac ad naẓ ɣer zdat, akken ad ferḥen les supporters n la JSK, xaṭer wulfen la JSK tettili tqacuct kan n le classement, tilɣuɣa. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Balak kan awal, donc, ɣef tulawin i irebḥen. I irebḥen, akka tettwalim, 17 yiswiyen ɣer ulac, zdat terbaɛt n NM Bumerdas. Donc, terbeḥ l'équipe senior féminine, terbeḥ 17 yiswiyen ɣer ulac. Bien sûr, d ayen yessefraḥen. Voilà d acu bɣiɣ ad as-id-awiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Yella lmatch i d-itteddun, donc, n CRB akked Lahli, ad twalim, wa t-nwali ula d nekkni. Balak awal kan ɣef terbaɛt l'Olympique Buxbu, niqal ad turar azekka ɣef 3, nettat akked terbaɛt le CAP Batna. Taggara ur neẓri ara d acu i d-yeḍran, yeffeɣ-d, yeɛni, lhedra akkagi, nwala un communiqué di les réseaux, anda le CAP Batna, am akken yugad ad d-iruḥ ad yurar deg Uqbu, imahat d ayifi i reportin le match, balak bac pour avoir plus de sécurité i yimferrǧen, u diɣen i les joueurs ara d-iruḥen ɣer temlilit akka d-yilin normalement deg unnar n Opod Buxbu. Akken teẓram, tarbaɛt n Buxbu attan tqacuct tilɣuɣa n la Ligue 2 l'Est. Donc, yella ṭṭmeɛ bac ad d-yali ɣer weḥric amezwaru. Wayakini, bien sûr, ad yesɛu iɣeblan, tarbaɛt-agi n Buxbu tesɛu iɣeblan, trebbuyaɛ nniḍen, kul yiwen tura, tura kima qqaren les coulisses, nekkni ɣur-neɣ, ticki iɣab ṣṣwab di le triangle, di le rectangle, mačči le triangle. Mi iɣab ṣṣwab di le rectangle vert, ad tuɣal d ayen nniḍen. Voilà, donc, c'est reporté timlilit akkenni, ur d-tili ara. Niqal lweqt ideg tarbaɛt n Buxbu tettheggi bac ad d-tili azekka temlilit akkenni ɣef 3. Bda même tessufeɣ-d un communiqué belli azekka ara zzenzen les tickets. Finalement, donc, c'est reporté. Voilà d acu ara d-nini ɣef ass-akini. Ass-akini yewwet-d ugeffur d aqesḥan dakini di temdint n Tizi Uzzu. Tura akkagi yekkat ugeffur berra, yuɣal-d ugeffur, d ayen yessefraḥen diɣenni, bac lqaɛa ad tsew aman, lmal ad afen aman ad swen, ddunit ad telḥu, ad tḥaya, bien sûr. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Surfet-iyi.